Esta temporada se disfruta más cuando te sientes bien. Protege a los peques de las enfermedades respiratorias con Eucalin. Su mezcla de plantas y propóleo es un excelente auxiliar en el tratamiento de tos, flema y resfrío común. Con los descuentos, adquiérelo en nuestras sucursales a un excelente precio para que los peques disfruten de esta mágica temporada. Farmacias Iguales. Salud para todos por igual.